Олысь хоккейӧ оз ворс. Тайӧ кывъяс нималана сӧвет кадся сьыланкывйысь. Бӧрынджык сійӧ лоис став хоккеистъяслӧн гимнӧн. И збыль, медым ворсны хоккейысь, колӧ лоны крепыдӧн да повтӧмӧн. Асьныс ворсысьяс шуӧны, медым сюйны мач воротаӧ, спортсменъяс ӧддзӧдчывлӧны 70 километраӧдз часнас. Хоккей овлӧ кык пӧлӧс: шайба да мача. Бенди — тадзи шусьӧ мача хоккей. Талун ми неуна кӧсъям висьталыштны, кыдзи сыысь ворсӧны да мыйӧн сійӧ торъялӧ шайба хоккейысь. Тайӧ войтыръяскостса ворсӧм. Талун клюшкаӧн мачӧн ворсӧны 26 странаын. Россияын ворсӧмлӧн мӧд официальнӧй ним. Миян сійӧ шуӧны роч мача хоккейӧн. Русский хоккей, он основан в 1898 году, ему уже больше 100 лет. В городе Санкт-Петербурге на реке состоялся первый матч. Мача хоккей зэв ёна паськалӧма Россияын. Торйӧн нин миян войвылын. Тані кӧдзыд. Чайтсьӧ, та вӧсна тшӧтш Комиын и сӧвмӧ быдсяма тӧвся спорт. На лыдын, дерт жӧ, и роч мача хоккей. Команда Сыктывкарын зэв жӧ нин арлыда. Панісны котыр 1947-ӧд воын. 20 гӧгӧр во сылӧн ӧтторъя вежласис ним: «Труд-Эжва-Сыктывкарстрой». 1969-ӧд восянь команда новлӧ «Строитель» ним. Талун «Строительлӧн» эм любительскӧй команда, том уловлӧн спортшкола, кӧні быдтӧны том спортсменъясӧс, да верстьӧ спортсменъяслӧн профессиональнӧй команда. Хоккей с мячом в России играют 12 команд Суперлиги и 26 коллективов, это играют в высшей лиге. А города, которые представлены, от Мурманска до Хабаровска. Наша команда играет с 2010 года в высшей лиге. Сейчас наша команда возрождается, и мы уверены, что мы попадём в Суперлигу на следующий год. Хоккей зэв ёна матын и футбол, и шайба хоккей дорӧ. Шуам, ворсӧны роч хоккейысь клюшкаӧн. Дерт, сійӧ торъялӧ, тані клюшка крукӧля. Воротаӧдз колӧ ӧдйӧ нуӧдны мед и ичӧтик, но мач. Клюшкой для игры в шайбу не очень удобно мяч вести на поле. Поэтому такая клюшка, она загнутая, как крюк. Такой клюшкой удобно мяч вести. В сегодняшнем мяч лучше, конечно, пластиковый, чем раньше был плетёный. Я ещё застал те времена, ещё плетёным мячом играли. Сегодняшний мяч лучше. Он оранжевый, приятный на цвет, его видно с трибун болельщикам. 21 век, всё меняется. Дерт, кажитчӧ, мый мача хоккей ёнджыка эськӧ матын шайба хоккей дорӧ. Но вӧлӧмкӧ абу. Унджык ворсан правилӧ, шуӧны спортсменъяс, матын футболысь ворсӧмкӧд. В каждой команде по 11 человек. Один вратарь играет на поле и 10 полевых игроков. Из них всегда по-разному, либо три-четыре защитника, также пять-четыре человека — это у нас полузащитники. Бывает по два или по одному там нападающему. Я полузащитник. Функция — отобрать мяч, передать мяч и забить гол. Хоккей с мячом играют так же, как в футболе, два тайма по 45 минут. Ворсан поле ыдждаыс футболын кодь. Кузьтаыс 90-сянь 105 метраӧдз, пасьтаыс 65-сянь 75 метраӧдз. Но ворсан поле, дерт жӧ, йиа, кыдзи шайба хоккейын. Шайба хоккейын ворсӧны джуджыд йӧрын. Роч хоккейын кӧрӧб сӧмын 20 кымын сантиметра вылна. Эмӧсь пӧдса ворсанінъяс, но тшӧкыдджыка спортсменъяс ворсӧны ывла вылын. В любую погоду играем. В Мурманск ездили в финал высшей лиги. И там была не очень хорошая погода. Лёд растаял, и мы уже бегали по льду, можно сказать. Не катались, а бегали. Ворсан правилӧясті мача хоккейын ворсысьясӧс позьӧ кӧть кымынысь вежны матч чӧж. Игра чӧжӧн позьӧ босьтны тайм-аут. Ворсысьяслы, кыдзи и футболын, оз позь кутны киӧн мач. Шайба хоккейын мӧдарӧ. Но кыдзи и быд ворсӧмын, правилӧяс торкӧмысь роч хоккейын ворсысьӧс тшӧтш жӧ вермасны корны петны йи вылысь. Удалить могут из-за удара соперника клюшкой. либо толчок соперника, сыграли выше плеча, тоже могут, в зависимости от судьи, какое он принимет решение. Если синяя карточка, то на 10 минут, красная, то до конца матча. Есть еще белая, это 5-минутный штраф. В шайбе можно там себе рукой подыгрывать, в хоккее с мячом нет. Также, если попадает мяч в шлем, то назначается штрафной удар. Выше плеча нельзя играть клюшкой, имеется в виду, когда мяч летит, сыграли выше, нельзя. Спортсменъяслы колӧ сюся нуны мач, кужны сюйны воротасӧ быд поводдяӧ. Та вӧсна колӧ бура тӧдны, кыдзи сійӧ кутас чеччавны. А сідзкӧ, и шоныд да кӧдзыд дырйи ворсӧм ёна торъялӧ. Если очень холодная, то могут и три тайма сделать по 30 минут. Играли мы в минус 35 градусов. Все сковано у нас, руки не так сильно двигаются, приходится их разминать время от времени. Также отскок мяча не тот, он жесткий получается, потому что мяч не замерзает очень сильно. Бывают и такие случаи, то, что он ломается при ударе. Паськӧм хоккеистъяслӧн оз ёна торъяв шайба хоккейысь ворсысьяслӧн дорысь. Но век жӧ спортсменъяс тӧдчӧдісны, мый налӧн мыгӧр омӧльджыка дорйӧма доймалӧмъясысь. Экипировка хоккеистов в хоккее с мячом — это шлем, перчатки, налокотники, щитки, клюшка. Основное, чтобы удобно было, не стесняло ни движения, главное, чтобы было удобно. Вратарская там тоже свое специальное, как у вратаря в шайбу, так и у нас. В этот вид спорта вратарь играет без клюшки, ловит руками, щитками отбивает. Весиг коньки мача хоккейӧн ворсысьяслӧн торъялӧ шайбистъясысь. Роч хоккейысь ворсысьяслысь коньки пурт улітіыс гӧгрӧсмӧдӧны. Та вӧсна пӧ мача хоккейын ворсысьяс вермӧны ӧддзыны 70 километрӧдз часнас. А мач йӧткыштӧмысь вермӧ лэбны 170 километрӧдз часнас. У нас должен быть радиус. Вот здесь идут шаблоны. Пятерка, шестерка, семерка, восьмерка. В зависимости, как игрок, допустим, катается, как его научили с детства. Человек, когда встает на лед, он как получается, как немножко на арбузной корке катается. То есть в шайбу это совсем другое. У них, если радиус, допустим, там где-то 2-3 сантиметра, вот всего вот так вот. У нас побольше, 6 идет. В соприкосновении со льдом, как бы получается, что чем оно больше, тем мы быстрее добежим до ворот соперника. Александр Пестов ачыс уна во ворсліс строительӧн. Сы вӧсна сійӧ бура гӧгӧрвоӧ, мыйӧн бурджыка тренер дасьтас коньки, сійӧн бурджыка кутасны ворсны спортсменъяс. Александр Пестовлӧн кывъяс серти, коньки колӧ лэчтыны хоккеистлысь ыджда да сьӧкта тӧд вылын кутӧмӧн. Нӧшта, кыдзи спортсмен ислалӧ йи вывті. Прежде чем точить коньки, даже на тренировку, я все прочитаю. Я, допустим, знаю каждого игрока. Особого труда не составляет вычислить, насколько ему удобно кататься. Я смотрю на лед, выхожу, какой он, мягкий, не мягкий, допустим, там, может, вздутый. Допустим, мы вот сейчас поедем в Москву, в Крылатском будем играть, там совершенно другой лед. То есть уже по-другому надо совершенно точить. Коньки пуртъяс лэчтӧны кык аппарат вылын. Сэсся тренер мольӧдӧ, лэчтӧ нӧшта коньки киӧн, мед кольӧм металл эз мешайт исласьны спортсменлы. Лэчтӧны коньки пуртъяс шӧркодякӧ ӧтчыд кык вежоннас. Но и поводдякӧ вежсяс. Кӧдздӧдас либӧ шондӧдас ёна. Торйӧн дасьтӧны коньки пуртъяс ыджыд ордйысьӧмъяс дорӧ. Сэки, шуӧ тренер, найӧс быть колӧ колана ногӧн дасьтыны, лэчтыны. У нас есть проблема, у нас приходят эти заготовки со Швеции, они все с разного металла. То есть нет единого завода, который там делает. Там мелкие, маленькие предприятия, они все выпускают вот эти заготовки. Но качество материала, скажем так, бывает очень низкого качества. Раз в две недели где-то я поправляю. Когда команда выезжает по суперлиге, выезжает на Кубок мира, там, на европейский чемпионат, вот на всякие такие в Швецию. Потом мы домой приезжаем, то есть надо будет опять поправлять у нас ответственные игры. Мы в основном работаем как бы без выходных. Вообще так, я не понимаю, когда вообще выходные там. У нас в субботу, воскресенье, естественно, если игры. Надо просто выложиться на 100 с лишним процентов там для команды. Ворсан сезон вылӧ спортсменъяслы ковмылӧ кык-куим пара коньки пурт. Кор пуртъяс чинӧны, найӧс вежӧны. Этому человеку я уже третье ставлю, как бы, да. Вот он немножко капризный у меня. Он так, половина лезвия остается, я обычно потом ему меняю. То есть это самое, но он привык вот так вот, чтобы у него все было. А когда обычно маленько уже становится, иногда бывает на поворотах, когда игрок ложится на крутой вираж, иногда бывает, сама пластмасска зацепляет, это уже все, надо менять лезвие. Талун «Строитель» бара заводитӧ сӧвмыны. И чайтсьӧ, регыд найӧ збыль пырасны Суперлигаӧ. Сиам налы, мед командалӧн ворсӧм кутас чукӧртны уна сюрс видзӧдысь, кодъяс кутасны ярскӧба горзыны: «Вермысь, «Строитель»!»